Agamba Abdallah, Chairman wa Makindye. Naanye mwenyini abantu bakanyeba babaire nibakora emirimo y'okwiba ebyenyanja omu biziba by'abandi. Nkateeraho na RDC namumanyisa namugira nti aija ampe obuyambi aba abantu mbaihemu. Kutubaire tukiri aho omuri ago amakuru, Niho naahurira omushaija akaija n'ogu veterani kumusya ku yaamusya omu bwire obwe omushaija twahurira ngu agwire omu maizi. Itwe twaba nitumanya ngu agwire omu maizi kwonka ku twaza kwetegyereza n'ebindi ebi twashanga, twashanga atairwe ahabw'okugira ngu ku baahikire ningira kunu abataka baabairusya haza bamwe abashuma baingi hariho ahu bari na hati batemire n'abantu abandi so haine ahu baagami. Turiyo nitukora puraani y'okwija kubakwata. Mbwenu ogwo ogwo ou baakwata, ogwo omushuma ou baakwata ogwo abaire aine ogwo, nibo babaire nibaiba ebintu by'abantu. Akaba ari omusirikare Kankyenga abaire ari omusirikare kwonka aine omushango omu human rights kwonka emishango ei abaire yasingire Major Tibarura hati ebyo byona Abaire arinzire compensation yeye kugira ngu human rights yamara kutwara ebintu bye omu kooti hati bamuhereze compensation. Ekindi eki ndikwenda kuyamba nka kakiiko twine ba rdc baingi manya North division etuyambe twongyeremu security ahabw'okuba abantu hati nibwo bwire bw'okwiba amatungo gaabo. I heard ngu akaba ari omusirikare, ntwire nimureeba Makenke kwonka nyowe because tinkamureebaga omu barracks kwonka nimureeba nkahi.